Grabe. Laki. Pag jis. Jis menurut orang. Jis ginaw, pato man poskol. May lag wala na daot dire. Wala na. Wala. Ako Tama ni 4 pulgadas yun kay niyan ko. Oh. Kay Kuha na bangag. naibang nga dapat may lubos. Dapat lo ba tayo. Daton imo lang ana-anaon dakol-dakolan. Naibang nga dapat sa lubos na dong. Bago Ani so. wa na. Kanang nang kaadi ra gid hawron, islapon gahe kani. Ito na bro. Sa saplao. Ano pagkuan na ra? Jess gyapon. Wag jis yung ina. Duha ka jis. 4-5. Hmm. Gusto mo na putol. Una na gusto na to. Ay lang buksok na nga ra. Dapat to magaling na. Sige, maglisod ko bulong.